Croeso i pawb sydd wedi ymuno'n fyw gyda ni heddi. Mae uwchgyfrannol lefel A Ffiseg a'r testyn ni mynd i fod yn gwneud heddi yw ynglyn â'r ser. Okay, so gai cyflwyno Mr John Williams I chi sydd yn mynd i tywys chi yn y ser. Diolch yn fawr. Helo, ag croeso i'r ail wsos dwi'n wneud, lle da ni'n mynd i fod yn trafod defnyddio'r pelydriad I ymchwilio ser. Mae hwn yn waith blwyddyn 12 a mae hwn yn waith sydd yn dod o dan uned 1. Okay? So, da ni'n mynd i gychwyn I ffwrdd efo ychydig bach o diffiniadau. So, I ddechrau fo'i, gawn ni esbonio, mae'r uned yma yn un lle, mae'r rhai disgyblion yn gweld o yn ella'n uned haws na unedau eraill, yr problem efo hynna ydy, mae rhaid cael marciau eitha uchel yn ystod y gwaith yma. Okay? So, bod chi'n teimlo fatha bod chi yn neud yn oce yno fo, os yna 10 marc er enghraifft, mae eisiau chi drio gael 8, 9, 10 marc. Dydy gael 5 marc ddim yn dda iawn mewn cwestiwn fel hyn. Mae'n rhai cwestiwn amlwg yn anodd, a felly dim ond illa hanner marc ydych chi angen, ond ar gyfer hwn, byddwch chi angen dipyn o farciau. Reit, be ydy diffiniad o y black body, iawn, neu'r corff di? Mae o'n gorff neu'r wyneb sydd yn allyrru, neu ella sa well dweud, mae'n corff sydd yn amsugno holl pelydriad, holl tonfeddi pelydriad sy'n dod allan o ser. Da ni'n cael hwn yn pelydrion cyflawn. Okay? Pelydrion cyflawn ydy, bys chi'n cael hwn black body radiator. Be sy'n od am hwn ydy, os ni eisiau esbonio be y rheswm amdan hyn, I disgyblion, fyswn ni'n dweud, wel, da ni'n sôn amdan rhywbeth sy'n allyrru emitter da ni'n sôn amdan. Ond mae'r diffiniad eisiau ni'n sôn amdan amsugno. Okay? Rheswm ni'n sôn amdan allyrriad ydy, oherwydd pan da ni'n edrych ar ser, yn amlwg, da ni yn canfod, a da ni'n defnyddio beth sydd yn cael ei detectio, cael ei ganfod yn fama, heina di'r stwff sy'n cael ei allyrru'n de. Okay? So felly mae'n od iawn sôn amdano fo fel corff sy'n amsugno holl pelydriad tonfeddi. Reit, a da ni'n cael hwn yn pelydryn cyflawn. Reit, cwestiwn nesaf ydy, da ni'n meddwl, neu rhaid meddwl bod bob un ser yn allyrru fel hyn, tydyn nhw ddim. Okay? Mae rhai ser yn wahanol iawn. Okay? Lle bod chi wedi gweld mae ser yn arferol ni, yn ser yn melyn, ond mae yna hefyd spotiau arno fo sy'n allyrru ar tonfeddi gwahanol iawn. Da ni'n gorfod dychmygu bod o'n allyrru bob un tonfedd bod ni'n gallu gwneud gwaith cyfrifo I weld be di be ar y ser yma. A be gynnech chi ydy, mae gynnech chi graff fel hyn. Hwn ydy'r cromlin sy'n edrych ar y black body. Reit, peth gyntaf da ni'n gorfod wneud ydy, da ni'n gorfod edrych ar gwaith mewn ffordd sy'n uned 2, neu mynd yn ôl I gwaith tygau blwyddyn 10. Okay? So, beth sgwini fel yma ydy, mae'n anodd fi ysgrifennu ar y sgrin, so dwi'n mynd I drio, de. Yn fama, mae gennych chi wavelength, mae'r tonfedd yn fan hyn, a mae'n mewn nanometers, okay? A mae angen chi ddysgu, mae nanometers yn golygu I 10 I pŵar -9. A beth ydych chi fod I sylwi ydy, okay, gennych chi hafaliad fel hyn ella, lle mae gennym ni, sori am lambda fi, mae gennym ni amledd, lambda, a gennym ni c fel y speed of light. Okay? Os mae hwn yn gystonnyn, os mae hwnna'n constant, fel ydych chi fod I sylwi, os mae'r frequency yn mynd I fyny, mae rhaid i'r tonfedd, iawn, os mae'r amledd yn mynd I fyny, mae rhaid i'r tonfedd mynd I lawr. Mae nhw'n gwrthwyneb i'w gilydd yma hyn. Felly, da ni'n deud bod yr amledd yn debyg I egni. Fwy ydy'r amledd, fwy ydy'r egni. So pan da ni'n mynd ffordd hyn rwan, a da ni'n cael tonfedd mwy, mae'r amledd am fod yn llai, ac os mae'r amledd yn llai, be mae'n mynd I olygu ydy bod yna llai o dymheredd. So pan da chi'n gweld y peaks yma fama, y top y cromlin yn fan hyn, top y cromlin yn fama, top y cromlin yn fama, ella bod chi'n meddwl, o, mae'r tymheredd yn mynd yn llai achos mae'r peak yn llai, Wel, di hynna yn wir, mae'r tymheredd yn llai oherwydd bod o'n mwy i'r dde achos mae'r tonfedd yn fwy. So, tonfedd yn fwy a mae'r tymheredd yn llai. Iawn ta. Nesa. Ac yn mynd pos yna so bod pob yn hapus fy yna. So, tonfedd yn fwy ond mae'r tymheredd am fod yn llai.
Iawn ta. Ymlaen i'r peth nesaf, hwn ydy displacement law da ni'n defnyddio. Da ni'n wedi gyflwyno hwn fel Fien's law. Iawn. Eto, so mae hwn yn edrych, sori, mae gen i just problem bach o'r cradur. Mae Fien's displacement law, reit, mae hwn yn edrych fel U dros T. Swn i'n cynghori bod chi ddim angen dysgu y cysonyn, ond da chi angen dysgu yr hafaliad yma. Ar gyfer y gwaith yma, dim ond 3 hafaliad fydd yn bodoli. Hwn da ni'n gyntaf da ni wedi cyrraedd. Mae'r tymheredd mewn Kelvin, ond dyna ddim really ots oherwydd mae Kelvin fydd bob tymheredd yn hwn, so fydd ddim rhaid i chi newid tymheredd o Celsius i Kelvin, fydd bob dim yn Kelvin i chi anyway. Reit ta. Hefyd, fel ydych chi'n gweld, mae yna berthynas yn fama ella wedi trafod o blaen. Unrhyw hafaliad sydd edrych fel hyn, mae hein yn gwrthwyneb i'w gilydd, so os mae'r un yma yn mynd i fyny, mae'r un yma yn mynd i lawr. So mae'n handi gwybod, os gyda chi tymheredd sy'n mynd yn fwy, fydd y tonfedd yn mynd yn llai. Reit ta. Yn defnyddio'r graff fel hyn, mae yna 3 peak gwahanol yn fan hyn. A dwi hefyd wedi nodi lawr o fama y rhifa ar gyfer hwn. Neu siŵr bod hwn yn gywir, de. Pobl sydd wedi triffig blynyddoedd, lle wneud hwn fwy o synnwyr i chi. 400 nanometers ydy hwn, a red ydy 700. Iawn. A ffordd ni'n dysgu hyn ydy, gynnwch chi ella lliw'r enfys yma, so Richard of York ef Batlin Fain, iawn, Richard, red, violet, fi. Wel, red ydy'r un mwyaf. So'r tonfedd mwyaf, achos ella bod rhain chi wedi gwneud gwaith ar redshift yn blwyddyn 11 yn triphlyg, felly bod chi wedi clywed y gair, a'r tonfedd mwy ydy hwnna. So jyst cofiwch na coch ydy 700. Reit ta, hefo'r peak gyntaf, dyma camgymeriad da ni'n mynd i fod yn gwneud. Lle mae rhan fwyaf o'r peak yna, lle mae pelydiad yna'n dŵad o, neu lle mae'r pŵer y pelydiad yna ar ei fwyaf, ac yr ateb y fanna ydy, mae o uwchben, mae o drws nesaf i'r fioled. So chi'n cofio'ch gwaith chi o tygau blwyddyn 10, os mae drws nesaf i'r fioled, mae hwnna yn mynd i fod yn uwch fioled sef ultraviolet. Wedyn, os nwch chi edrych yn fama, mae'r un yma yn canol, felly ella sa hwn yn fwy glas. A wedyn mae'r fama, wrth gwrs, tu allan i'r coch, a felly mae hwnna ella'n pelydiad yn y is-goch. So, be di'r 3 rhanbarth yma ydy, yr un top ydy uwch fioled, yr un canol ydy'r gweledol, ac yr un ola yn gwylod ydy'r is-goch. Ond, peidiwch â camgymeriad efo hyn wan, pa lliw ydy'r ser. Iawn? Weithiau mae rhai bobl yn dweud, sgyn hwn ddim lliw, o'r mae tu allan i'r rhanbarth gweledol. Sgyn hwn ddim lliw, mae tu allan i'r rhanbarth gweledol. Yndi, mae hynna'n wir, ond mae rhaid i'r ser gael rhyw fath o liw. Os da ni'n edrych ar y cwmffon yn fan hyn, lle dwi'n pwyntio rwan, mae'r cwmffon yna ar ei fwyaf yn y fioled. Mae'r cwmffon yn fama, goch dydy. Iawn, ond da chi'n gweld fanna, mae'r cwmffon ar ei fwyaf ar y fioled, felly da ni'n mynd i gael seren glas fysa hwn. Yn canol fan hyn, mae hwnna'n seren glas, neu ella sef o'n seren gwyn. I ffeindio allan beth i tonfedd seren gwyn, mae eisiau gael y mwyaf a lleia rhan efo 2. So os gwneud chi 400 a 700, fes os ydych chi adrodd ei gilydd a rhan efo 2 i gael atab o cymedr. Iawn, so os dwi'n iawn hwnna'n tua 550 nanometers fysa reit yn canol un. A hwnna fysa gorau i gael lliw gwyn, ac os gwneud chi rhan un faint o fioled a'r un faint o coch ar un peth. A wedyn fama, da chi'n gweld, mae'r pig yn fama, dydy, so dwi'n lliwio hwn i fewn yn goch ac yn fler. Yn fama mae o'n goch, felly fysa seren yma'n goch. Iawn, felly sy'n red giant ar enghraifft i chi. Reit, so fel arfer, maen nhw'n licio gofyn wrthyn ni i weithio allan beth i tymheredd, ac allan gofyn chi pa lliw wedi'r seren. Iawn? Reit. Be dyn ni'n edrych ar rwan ydy goleuedd. Mae goleuedd yn air arall am pŵer. Luminosity yn Saesneg. Triwch pan ydych chi'n mynd yn styc, edrychwch ar beth i unedau pethau. So er enghraifft i chi, mae pŵer mewn watts. Ac os ydych chi'n cofio watts ydy pŵer, pan maen nhw'n defnyddio gael goleuedd i chi, nwch chi ddim stopio gweithio ac meddwl bod chi'n dall be wneud, achos nwch chi sylwi, reit, mae hwn yn sôn dan pŵer.
Enw'r deddf nesaf ydy deddf Steffan neu Stefan's Law yn Saesneg. Mae'r deddf Steffan i gyd yn edrych ar y seren ei hun. Fel nes i sôn wrth dwytha, da ni eisiau chi ddysgu bob un hafaliad a gawch chi weld pam rwan. Okay, so hyd yn hyn, un hafaliad gyda ni oedd yr un efo Fi's Law, a rwan mae gyda ni Stefan's Law, deddf Steffan. Reit, be ydy hwnna? Okay. Stefan's Law ydy hwn. Okay? Gyda ni P yn pŵer. Mae gen i cysonyn Steffan yn fan hyn, a da ni ddim yn gwrdd dysgu hwnna yma. Ond mae'n eitha neis, cos mae'n 5, 6, 7 a mae'n 8. A wedyn A di arwynebedd, a T ydy tymheredd mewn celfyn i'r pŵar 4. Reit, a byddwch chi ddychmygu wan, os yna ni pawb yn y dosbarth a wneud y gwaith yma, a bod tymheredd neu chdi bach o wahanol, mae'r atab yn mynd i fod yn wahanol iawn, okay? Achos mae'r tymheredd i'r pŵar 4. So mi eisiau chi boeni am hynna, achos mae, pan ni'n marcio ac edrych ar atebion chi, fydd yna lot o liwe yn gwaith yma oherwydd bod y tymheredd yn gallu fod i pŵar 4. Oce, ta. Be di'r un pitfall arall ar gyfer hwn? Arwynebedd. So mae arwynebedd yn hafal i pi ar sgwed. Ond, dydy planeda, neu ser hyd yn oed, ddim yn gylch. Okay? Maen nhw'n siap sffîr, felly hafaliad dwi'n ydy 4 pi r sgwer. Maen nhw yn licio gofyn, yn debyg iawn i gwaith wrth dwytha pan ni'n sôn amdan pethau fatha diameter cable a radius cable. Maen nhw'n licio gofyn beth i diameter neu radius ser gwahanol i chi gallu cymharu nhw i weld pari sydd yn enfawr, pari sydd yn fawr iawn. Okay? So, eto, dyma'r hafaliad gael ei ehangu. Yn fama, yr arwynebedd ydy hwn a dim byd arall. Okay? Fel arfer, mae lot o bobl yn hofio'r 4, a felly mae atebion o 4 yn 4 allan, ond mi eisiau chi boeni oherwydd un marc sy'n chi'n golli efo hwnna fel arfer. Reit ta, jyst yn siŵr bod ni'n hapus efo'r hafaliadau hyd yn hyn, iawn. So, yr un cynt, so, y Fi's Law, nôl yn gyflym, i fama. Yn fama, dwi'n sôn amdan tymheredd, iawn, tymheredd o seren ydy hwnna, tonfedd o'r seren. Dwi wan yn sôn amdan pŵer seren, arwynebedd seren, a tymheredd seren. Ond mae'n hafaliad arall. Dyma pan dwi'n deud chi ddysgu'r tre fel achos dwi'n cofio os di hwn yn y datasheet. Okay? Be di hwn ydy hafaliad sy'n deitha chi be di'r arddwystedd fysa chi'n gael, fysa chi'n derbyn yr intensity, fysa chi'n derbyn os fysa chi yn pellter i ffwr o'r haul, neu o unrhyw seren. Reit, gan gofio, mae'r seren yn mynd i allori mewn bob cyfeiriad fatha siap pel. Iawn? Mae hyn yn digwydd, os yna chi speaker siap pel, fysa hyn yn digwydd, fysa'r sound waves yn gwythio allan o siap pel. Os yna explosion, os yna'n ganol y môr, enghraifft, yn ddefn, dyma beth sy'n digwydd exposure. So, mynd yn bob un ffordd, fysa, bob un cyfeiriad 3D. Okay? Felly, os da ni'n gweld seren yn fama, a da ni eich yn byw yn fan hyn, llygad dwi'n abod yw e, iawn, os da ni'n neud hynna, da ni'n gallu gweld y radius, a da ni'n gallu gwybod yn fama beth yw'r pellter mae'r intensity cyrraedd ni. Ond, beth sy'n digwydd ydy, pan mae'r tonna yma yn cyrraedd ni, mae o'n weithio'n taro pethau. Rhwng seren mewn atmosffer, iawn, rhwng seren ni yma corona, ond hefyd rhwng y ddeiar mewn atmosffer, a fes nhw'n gallu taro fewn i elfennau gwahanol a bwnsio i ffwr mewn bob cyfeiriad. So, dyna'r 3 hafaliad, hein yn fan hyn, a dyma sy'n ni'n gallu defnyddio i atab chydig bach o gwestiynau. Reit, be gawn ni wneud rwan ydy, os gawn ni edrych ar y papur yma, mae'n dwdlo chdi bach wan. Os da ni weld, mae yna hafaliadau gwahanol i ddefnyddio, ond pwyll bia hi hefo yr pethau yma. So, cwestiwn gyntaf, mae'n gofyn wrthych chi amdan y peledryddion cyflawn neu y black body emitters. Reit ta. Yn fama, be ydy hwn ydy? Gwyneb sy'n amsugno holl tonfeddi. Iawn? So dyna fysa ystyr hwn. Mae'n amsugno bob un tonfedd, holl tonfeddi. Yna, cwestiwn nesaf wan yn gofyn wrthyn ni, be ydy tymheredd arwyneb e-sgol? Reit. I wneud y cwestiwn fel hyn, mae eisiau wan dewis hafaliad. 3 hafaliad sy'n yna. Okay?
Mae gennym ni rhywbeth fel yma. Mae gennym ni Stefan's Law. A hefyd mae gennym ni intensity arddwysedd yn hafal i pŵer dros arwynebedd. Okay. Reit. Yn amlwg pan ydym ni'n ddewis, a dwi'n mynd i cymryd cam yn ôl yn funud i ddangos i chi. Na i ffeindio cwestiwn munud i ddangos hwn i chi de. Ond weithiau mae mor bwysig gwybod be ydy neda yr arddwyster, intensity. Oherwydd, os mae hwnna'n O, a mae hwnna'n M2 meter squared am area, be nwch chi weld ydy bod yna rhyw number weithiau, bod yna rhif weithiau 3.1, a dwi'n mynd sôn am hynny yma, ond mae'n deitha chi fath o hyn. Mae hynna yn ddigon i chi fod yn gwybod na hwn ydy'r hafal da chi angen defnyddio. Okay? Hwna yn ddigon, dim ond hynna maen nhw'n rhoi weithiau. Gad o'n am rwan. Reit yn amlwg, hafod yma sa'n ni'n defnyddio. A felly, da ni yn defnyddio y cysonau fi i fewn y fanna. A wedyn, da ni rannu hefo be ydy yr tonfedd mwyaf ar y pig. Reit, os da ni'n sbio y tonfedd o fyma, tua 250. Okay? Ond, unwaith ydych chi'n gwneud unwaith nwch chi sylwi, mae yr uneda'n fan hyn mewn nanometers. So felly, os dwi'n gwneud o fewn fel yna, mae rhaid i fi roi y pŵer pwysig i fewn mewn nanometers fel yna. A wedyn, yr ateb fysa gyda ni ydy hyn, a mae o'n mynd i fod mewn Kelvin. Just checkio ateb fel yna. OK. Reit, cwestiwn nesaf. Mae'r pŵer yn 2.53 di lliosi efo 10 i'r pŵer 31. Okay. Mae'n deitha chi pa mod i ddefnyddio, ond mae'n gofyn chi beth ydy'r arwynebedd. Be sy'n awgrymu bob tro ydy bod chi'n copio fel ydy lawr gyntaf, fel bod yna llai o waith. Okay? So i fod ych chi wedi dysgu hwn, ond ella bod chi wedi dysgu fo a bod chi angen checio bod bob dim yn iawn. Reit ta, dwi'n ail drefnu hwnna. A weithiau mae'n mynd chi lawr wedyn o'n mynd beth i'r diameter a falle. Okay? Ond tydi ddim yn gwestiwn yma, mae jyst yn gofyn hynna wrthych chi. Reit ta. Fath o'n i dweud, weithiau, os ydych chi'n un hwn adra rwan, ella sa'r rhifa chi eich di bach o wahanol, ond gyda ni'r pŵer pedon o fan hyn. Be da ni'n neud ydy, da ni'n defnyddio atebion da chi wedi gael yn y cwestiynau cynt, fath o tymheredd, iawn? Mae hwnna yna am ddau reswm, okay? Un, fel bod chi'n gallu cael hyder yn y dechrau i wybod beth i atebion chi, ond dau, os da chi'n methu gael hwn o gwbl, mi gowch chi ddefnyddio 10,000 yma. Dwi'n meddwl gowch chi'ch cosbi gyda ddefnyddio 10,000 fatha ta, ond mae'n good practice defnyddio'r rhif yma, okay? Achos mae'r dilyniant lot gwell. Dwi'n meddwl cofio os mae bobl yn cael ei gosbi, ond hwn di'r rhif na'n eisiau chi ddefnyddio. Mae hwn amlwg yn gywir achos mae'n agos i'r 10,000 dydy. Okay? Mae'n dweud yna i un rhif ystyrlon. Reit, felly, o roed yr rhif yma i fewn, mae'n 2.53, lliosi efo 10 i'r pŵer 31, a wedyn ni'n rhannu wedyn efo 5.67, 8, a wedyn ni'n losi wedyn efo 1,160 i'r pŵer 4. Mae hynna yn dod â grand total o 246, 10,22 meter squared. A dyna fysa arwynebedd yn fanna, a mae hynna'n ddigon i gael bob un o'r marciau. Ceta. Reit, cwestiwn nesaf. Mae'n deud, dehongli'r cwestiwn di hwn, okay? Mae'n deud y radiws a hael ydy, a mae'n deud y rhif, defnyddiwch y gwybodaeth i ddeud pan bod rigel yn fawr. Okay, wel, da chi methu hyd yn oed sgwennu, wel, mae hwnna yn fawr fel arwynebedd, a mae hwnna'n fach fel radius. Achos mae'n anodd bod chi'n gwybod hynna, so mae eisiau dangos beth da chi'n wybod. Iawn? So, os da chi yn gallu aildrefnu hwn, enghraifft, mae'r arwynebedd yn hafal i 4pi r squared. Reit, os da ni'n aildrefnu fo, mae arwynebedd rhannu efo 4pi, am dweud r squared ydy. Ond felly, mae arwynebedd rhannu efo 4pi ail i sradd yn mynd i wneud r, y radiws ni. So felly, fyddech chi'n rhifau fewn
Dwi'n mynd i ddewis rhaid yr hif i fewn ar gyfer Regal. So mae'r Regal yn 2.46. Mae'n di ateb wedi gael cwestiwn cynt. Hwnnw 4 pi. Square root. A mae hwnna'n rhaid radius i ni o 4.42. 10 i 40 a metrau ydy'r unedau. Cofiwch mi'n sôn dan os dwytha, ydy'r unedau yna, os na dyn nhw weithiau gewch chi'r cosbi. Pryd os am un athro'n gwybod y blaf bod nhw'n disgwyl papur. Mae o'n hollol ar hap. Iawn. Reit, dwi'n meddwl i gael yr ailfarc, fysa disgwyl brawddeg yn fanna, achos mae pobl sy'n sgwennu pethau lawr a dyn nhw'n meddwl, dwi'n mynd all o'n sgwennu pethau lawr. Mae eisiau chi ddeud yn fanna bod yr rhif yma yn amlwg yn llai na'r rhif yma. So chi'n gallu rhannu nhw i weld faint yn fwy ydyn nhw, os ydych chi isio, ond does dim rhaid i wneud hynna. Oce, edrych ar y spectrwm, trafodwch os ydy Rigel yn red giant. So mae'n gwneud chi edrych ar y spectrwm. Yn y spectrwm, mae'r peak yn fan hyn, hwnna fanna, ar 250 nanometer. Reit. Dych chi fod yn gwybod be ydy'r rhanbarth gweledol chi hyd yn oed ar uned 1. Uned 2, dych chi fod i wybod rhanbarthau eraill, ond ar gyfer uned 1, dych chi fod i wybod. So mae'n 400 nanometer i fyny at 700 nanometer. Reit pa ochr di pa ochr. Iawn. So, os da ni'n amdan Richard of York i'r Battle in Vain, iawn, ydych chi red a violet, so oes par un di par un. Wel, yn fama mae'r red, coch, a fama mae'r violet, y violets. Felly, lle mae 250 fan hyn, 250, mae'n mynd i slotio fewn yn yr ochr invisible yn fama. Reit, os mae'n slotio fewn yn fanna, yn amlwg, mae'n mynd i fod i fyny wrth ochr eich ultraviolet neu hyd yn oed X-ray. Os mae ochr yna, mae rhaid i chi wybod felly pa lliw mae'n mynd i fod. Ydym mynd i fod yn cawr coch ac yr ateb syml di na. Byddwch chi gesio yn lefel A ag yn tygau, da ni'n meddwl bod pobl mynd i rhoi gest yndi mae o neu na, dos am marc am y na. Ond, chwch chi ddim marcio llawn heb sgwennu na. Gobeithio bod yn gwneud synwyr. So chwch chi ddim marcio llawn heb sgwennu na, ond chwch chi ddim marc am just sgwennu na ben hyn. Mae eisiau esbonio na, oherwydd bod hwn yn llai na 400, mae'r seren yn mynd i ymddangos yn las. So blue star fysa y seren yma, a dyna sut fysa chi eich yn codi marcia a gael marcia call mewn cwestiwn fel yna. Dyna un cwestiwn. Dwi'n mynd i wneud un arall, a wedyn dwi'n siŵr dyn os na'n newid topic yn y moment amser sgwnnw ni ar ôl. Iawn, so ni weld sut ni'n mynd ar ôl wneud cwestiwn yma. Yn fan hyn, mae gennym ni spectrwm, eto mae'n gofyn wrthych chi beth i ystyr hwn. A mae rhaid i chi ddeud, yn syml iawn, bod gennym ni gwyneb sydd yn amsugno holl tonfeddi. Iawn? So, it absorbs every wavelength, a dyna di ystyr y black body radiator yma, neu sy'ch chi'n galw fo'n pelydryddion cyflawn. Reit, hwn ydy'r cwestiwn od dwan. Fel dwi'n deitha chi, mae'n deud arddwystedd fan hyn, intensity, a mae'r unedau'n fanna. Mae'r unedau fod yn ddigon i chi ddall, mae watts rhannu efo M2 ydy hwnna. Iawn? So, iawn, mae'n siŵr bod chi wedi gweld y jog, iawn, what's the unit of power, iawn, watts, ond power ydy hwnna felly, iawn? So, watt ydy power, so power, a M2 ydy area, felly hwnna ydy'r hafaliad. Iawn, yn syml iawn fydda chi'n neud hynna, ond fyswn ni'n disgwyl i disgwyl mewn call ddysgu tri afaliad. So Finn's Law, a Deddf Steffan, a hon hefyd. Dwi bron yn siŵr di hwn ddim hyd yn oed yn y taflen hafaliadau. So os ydych chi mewn aroliad a ddim yn gwybod o, yn y cwestiwn yma, da chi am fod yn stuck. Reit, mae cwestiwn yma'n gofyn wrthyn ni. Mae'n deitha chi beth yw'r pŵar. So mae'n deitha chi fan beth yw'r pŵar. A felly, da ni'n gwybod gynnu ni hefyd fel hyn. A da ni eisiau checio bod y pŵar yn iawn. So da ni'n defnyddio hwnna. A mae'r intensity yn 1.2, llosif o 10 i -7. A mae'r arwynebedd, cofio, dim bod och, da ni ddim yn mesur arwynebedd seren nhw yna dan, Be da ni'n mesur ydy,
Mae hwn yn edrych fel hyn, okay? So llygad ydy hwn, fama da chi yn gweld ac yn canfod y spectrwm, iawn? So chi mewn labordy, felly so chi'n cael spectrwm fel hyn, iawn, efo llinellau du a mae'n beth bynnag. So da ni ddim yn sôn amdano radiws seren, da ni'n sôn amdano bell i ffwrdd da chi o'r seren. So, da ni yn dechrau ffwrdd na sffîr ydy y siap yma, so 4 pi, a mae eisiau ar disgwario, a felly mae o yn... No brackets, ydw'n sgwed. Reit, dwi'n checio tebion fel bod fi ddim yn wastad amser, ond yn ôl atebion fi, dwi ddim yn cofio os hwnna'n iawn, dwi'n gobeithio bod o, mae o 9.8, sydd yn swnio'n iawn, achos mae'n debyg i'r rhif da ni'n chwilio amdan. Yna chi yr ateb yna, a mae hwnna'n debyg i'r ateb yna dydy. Okay? So, pam mod hwnna yna, achos allai mae'n defnyddio fo wedyn. Okay, y gwir ydy, mae'r pŵer am fod yn fwy na hyn. Okay, mae eisiau meddwl man. Be da ni wedi gweithio allan ydy, dyma di'r pŵer yn fama. Dyna da ni'n canfod yn fan hyn. Okay. So, pam di'r pŵer o fanna ddim yr un peth a da ni'n canfod, mae'n rhywbeth yn digwydd does, iawn? Fel arfer, sa chi'n meddwl amdano rhywbeth fatha, mae'n rhywbeth o inefficiency yn digwydd yma, colli rhywbeth o egni yma, okay? Ond ddim dyna cweith sydd yn digwydd, beth sy'n digwydd ydy, ella, chdi bach debyg i'r rheswm pan mae'r awyr yn las, ond da chi'n cael rhywbeth yn o'r scattering. Mae gwasgariadau yn digwydd. Mae'r gola yn mynd i taro molecular, wedi taro elfennau yn y gofod, a mae'n mynd i gael un amsugno gan elfennau, a mae'n mynd i gallu llechu allan i bob cyfeiriad, a felly dy ddim yn mynd i gyrraedd ni. Okay? Felly dy'r pŵer i gyd ddim yn cyrraedd ni. Fel arfer, atmosffer ni yn eitha chosi mwyaf hyn, ond hefyd mae yna atmosffer rownd ser hefyd. Okay? Fatha ni eisiau sôn o blaen, mae chi atmosffer rownd y hael yn y corona, ond hefyd gyda ni atmosffer ni, fysa'n stopio bob dim yn drwad. So yn fanna, gwasgariadau fysa ateb cywir i hwn, ac so'n ddigon. Gwasgariadau gola fysa gora. Reit. Deddf Steffan, radiws. Iawn. 3 marc, gall fod yn 4. So fan hyn eto, da ni'n gwybod bod ni'n chwilio amdan. Da ni'n chwilio am yr arwynebedd i ddarganfod i weithio allan y radiws. Dyna di cam gyntaf ni. Okay. Dwi'n licio gwneud y camau fel hyn, mi fedra chi ychwanegu 4 pi fewn i hwn, ond dwi'n meddwl bod o'n gallach dangos bod chi wedi cael atab gyntaf, os ydych chi'n ei un cangymeriad yn ganol hwn, ella sy'ch chi'n gallu colli mwy na 1 marc, ond os ydych chi'n ei un cangymeriad, 1 marc ydych chi fod i colli. Reit, y pŵer yn hwn ydy, dwi'n mynd i ddewis yr un dwi wedi gweithio allan sydd bron iawn yn un peth. A y tymheredd ydy honna, pŵer 4, a mae hwnna'n rhaid ateb ni o 1.8, 2, mae yna 19 a mae o'n metr wedi sgwario. Okay? Reit. Rwan, dwi'n hapus, wedi gael mae o'n marcio fi. Dwi'n mynd siŵr faint o farcio dwi'n dibynnu ar pryd mae hwn wedi cael ei wneud. So mae'n gallu bod yn 1 marc, so mae'n gallu bod yn 2 farc, ond o ddim yn dreif. Mae'n gofyn amdano radiws, so hwn ydy'r arwynebedd. Gofyn nath ni wneud, mae'r arwynebedd o sffîr yn 4 pi r. Hwna. Felly, os nawn ni ffinio allan, a ddisrael hwnna, mi gwn ni r yn fanna. So, ydy'r rhifau fewn, mae o'n gwneud rhywbeth fatha 1.2, cysfod 10 i'r pŵer 9 a metrau fysa hwnna. Okay. Un cwestiwn ar ôl, a dwi'n meddwl i orffan, ella na i fynd off topic di bach a jyst edrych ar pethau fwy sylfaenol o ffiseg, jyst i ddal i fyny. Reit, llinellau du yn croesi seren, sut mae'r llinellau du ma'n cyrraedd? Iawn ta, so beth dwi'n gwneud ydy, na neu lluniau. Dyma chi seren. Okay. Celf yn my forte, ond dyna fo. A mae'r seren yn mynd i allu'r pelydriad fel hyn. Da ni yn mynd i ganfod y pelydriad yn fama, da ni'n mynd i weld o,
A beth da ni wedi cael ydy, da ni wedi cael spectrwm o lliwiau fel hyn. Lliw'r enfys di yna. A yn y spectrwm yma, mae o rhwng 400 a 700 nanometers, nawn ni ddweud. Ond, ar y ffordd, beth sy'n ddigwydd ydy, yn atmosffer ni, mae yna elfennau gwahanol. Iawn? Sodium, neu helium, mae'n siŵr, mae hydrogen, potassium, bob math o bethau gwahanol. Mae hein wedyn yn cael ei amsugno, cael ei allyrru, ond maen nhw'n cael ei amsugno ar tonfedd specific. Mae nhw'n bwysig. Felly, fy'n allan illa du ar tonfedd specific sy'n cyd-fynd hefo'r elfen. Enghraifft, sa hwn yn gallu bod yn potassium am y 3 llinell yma, enghraifft. Os oes ar rhifa yn neud i fyny. Ac pobl sy'n neud triphlyg, allan o'ch chi ddall mwy o hyn, achos mae'r llinell yma'n symud ar gael eitha a ser pell i ffwr oherwydd rhyddiad, oherwydd redshift sy'n digwydd o hynna. Oce ta, dwi am adael hwnna am rwan, a dwi jyst yn mynd i gael go bach ar ella un cwestiwn, neu ffeindio un ella fysa yn iawn i ni wneud. So, dwi'n mynd i edrych ar cwestiwn da, a dwi'n meddwl ella safod o fysa gorau. Reit, so hwyl bod gen i lle 10 munud ar ôl, ond i'n meddwl sy'n llenwi'r amser jyst efo dangos cwestiwn i chi a dangos sut i gael atebion i gwybod fel hyn. Mae nhw'n gofyn chi, be ydy cyflymder cymedrig? Iawn, cyflymder cymedrig. Reit. Da chi eisiau ateb o'n sôn. Y cwestiwn gyntaf yma wan, dwi heb di gael marc. Di hwnna ddim yn gywir. Be di speed, distance run over time? Be di bianedd, pellter yn amser? Dim cweit. Yr cyflymder cymedrig ydy cyfanswm pellter rhan efo cyfanswm amser. Dyna ydi o. Iawn. Mae instantaneous speed, yr cyflymder y cychwynnol, am fod yn wahanol. Mae cyflymder cymedrig ydy'r cyflymder i gynrychioli'r daith i gyd. Iawn. Ac os nad ydych chi'n gallu diffinio hwnna'n glir, rydych chi golli marc yma yna. Reit ta. Darllen cwestiwn fel hyn. Lliwio bach neis. So, mae gen ni beic yn mynd o A i B. A mae'r beic yn mynd 240 km. A mae gen nhw'n mean speed o 80 km yr awr. A mae mewn kilometers yr awr, dwi'n licio hwnna, ond mae'n i fynd efo. A wedyn mae'n teithio 60 km yr awr. Calculate the mean speed for the journey. So, cyfrifwch y cyflymder cymedrig am y siwrna. Ta. Hawdd, really. Dydy, 80, 60, wel, yr ateb di 70. Mae mor syml hynna wrth edrych hwnna. Ond, os da ni'n mynd o'r hafod yma, dim 70 ydy'r ateb. Be ydy'r cyfanswm pellter maen nhw wedi teithio? Maen nhw wedi teithio hynna faint. Mae'n hawdd i weithio allan 240 dwy waith. O A i B, ac o B yn ôl i A. Ond be ydy'r amser maen nhw wedi gymeryd? So, yn fan hyn, mae eisiau chi wneud sum a gweithio allan y time. So, os mae'n teithio 240 km mewn ar dynyrbianedd o 80 km yr awr, fydd hynna ella yn 3 awr. Wedyn, 240 km am 60 fydd o'n 4 awr. So, 7 awr fysa fo'n teithio amdan, a felly'n fama, rhan efo 7 ydyn ni, a dyn ni gael hwnna fel atab yma. So, fel ydych chi'n gweld, cwestiwn sy'n edrych yn syml, rydych chi ddechrau ffwrdd, allan o 4 marc yma yn cael 0, achos eich gennych chi gormod o hyder yn meddwl, dwi'n dall y gwestiwn yna. Reita. Graffio. Pan dyn ni'n sbio graffio, cwbl o bethau dyn ni'n gwneud, fe weithio allan o'r nebedd yn y graff, fe weithio allan graddiant y graff, neu fe weithio allan tangiad. Wel, mae hwn yn gofyn am tangent oherwydd mae o'n curve, mae'n gromlin. Cwestiwn yma'n gofyn chi, describe with our calculations how the resultant force acting on the motorbike varies in the 10-second interval. Right. I hwn, ella sa'n well i chi feddwl amdan hwn fel rhyw fath o plymiwr awyr, fel rhyw fath o skydiver. So, os da ni'n mewn fath o skydiver, fel hyn,
be sy'n digwydd ydy, mae'r skydiver yn disgyn a mae hwnna'n aros yn un peth am i lawr. Okay? Ond fel mae'n disgyn, mae grym yma yn mynd yn fwy ac yn fwy tan mae'n hafal. Wel, dyma sydd wedi digwydd i'r motobeic yma. Okay? Mae gynnu fo grym yn gwthio fo ymlaen, ac i ddechrau fo'i, sa ddim llawer o gwrthiant aer, resistance yma gwrthiant aer. Mae'r cyflymder yn isal. Mae faint o moleculau sy'n taro'r person yna pob eiliad yn isal iawn i ddechrau fo'i. So, mae resultant force y grym cydeffaith i ddechrau fo'i yn, os ni'n dychmygu ar rhifad i hyn, deud bod yr injan yn rhoi 1000 Newton o grym, mae'r gwrthiant aer yn 0 yn dechrau. Ella bod o'n 1 neu 2 ar ôl hanner eiliad. So fama, mae resultant force ar y mwyaf. Mae bobl yn meddwl, o ia, mae'r grym cydeffaith fwy fyny fama. Ond na, dydy o ddim. Reit sy'n dechrau mae'r grym cydeffaith yn fawr. A wedyn, pan mae'r llinell yn mynd yn fflat, fel byddai'r cyflymder cyson, adag yna mae grym cydeffaith yn 0. So, yn y ateb yma, fel ydych chi'n gweld yma, mae grym cydeffaith yn dim Newton yn fanna i fod yn glir, ar 8 eiliad. So, ar 8 eiliad yn fanna, y definitely erbyn hynna, mae'r grymoedd yn hafal i'w gilydd a'n gwrthwyneb i'w gilydd. So, mae gwrthiant aer a grym yr injan yn hafal i'w gilydd. So, os ni'n rhaid rhifau, mae'n gallu 1000 a 1000 yn fan yna. Reit ta. Mae'n gofyn ŵan, wrthych chi wneud tangiad, a i ofyn wrthych chi, be di grym cydeffaith ar 2 eiliad? Okay. Mae hwn yn anodd i gael yn union, okay? A fel ydych chi'n gweld, efo tangiad, di'r un yma ddim yn gret, ond fwyaf di'r triongl gorau'n byd. Iawn? A beth ydych chi'n trio gael hefyd ydy, a mae hwn yn anodd i ddisgrifio, os ydych chi'n rhoi llinell syth ar draws fel yna, ydych chi angen, lle dwi'n lliwio rwan, fod sy'n un faint. Okay? So os yna dot chi di hwnna fanna, ydych chi angen y 2 ochr ar un faint. Okay? Ac efo graff yn fi, oedd o ddim, ond dwi'n gwybod yr atebion, so ni'n gorfod checio, ni'n siŵr bod atebion fi. O fewn tolerance, okay? So da chi'n gorfod gael rhif yn union, mae yna liwe hefo hwn. Reit ta, erbyn i fi wneud tangiad, cofiwch, os da chi'n cofio os di weithio allan graddiant, mae eitha amlwg. Os da chi eisiau weithio allan cyflymiad, wel y cyflymder rhan efo amser ydi ond. So os da chi'n rhannu ffordd arall, da chi ddim wedi ateb cywir. Byddwch yn ofalus, weithiau maen nhw'n rhoi graffiau, maen nhw'n swapio hyn rownd. Iawn? Ac os ydych chi'n gwneud ydy, da chi'n cael graddiant chi, a wedyn da chi'n mynd un dros y graddiant. A mae yna fwtwm yn fama, dwi'n meddwl chi'n gweld o'n glir, ond mae wedi ffeidio chdi bach x-1 yn fanna. So byddwch chi'n cael graddiant chi, da chi'n wasgu y bwtwm yna, a gallu cael atab o hwnna. Reit, so ar ôl fi ddefnyddio'r rhifau fi, iawn, a dyma achos ydych chi'n hwn yn glir, o'n i'n mynd i ddangos hwnna i chi jyst bod fi wedi gallu amser. So, da chi angen ei neud dda, achos gyda chi ymwneud beth sy'n ymlaen na fi chwaith. So, yn fama, dwi wedi defnyddio graddiant. Hwna ydy'r cyflymder sydd wedi newid. So, yn y gap yma dwi wedi defnyddio. A felly, yn fama, hwn fysa yr grym sy'n o newtons, da. Dwi'n iawn i ddweud hynna. Na, hwn ydy'r cyflymiad, da. Fel yna. Reit, felly, i gael y grym cydeffaith, da ni'n closydd mas efo'r ateb da chi wedi cael, a felly dwi wedi cael rhywbeth debyg i 963 yn fan yna. Oce, reit ta. Be dwi'n wneud ydy, pan ni'n dosbarthu gwaith yma allan i bob, fe na becyn hefo atebion i weithio drwad. Mae'r atebion yma chdi bach o well, achos yn aml da chi'n gallu gweld beth atebion dwi wedi sgwennu fan hyn. So, mae'n bosib i chi rhoi pause ar y fideo dydy, ac ag edrych drwy hwn. So, achos dwi'n rhedeg allan amser, dwi'n mynd adael hwnna'n fanna yn funud, a fedrwch chi wedyn gweld yr atebion ac allan yn nôl ato fo rhywbryd. Ond na i wneud yn siŵr, bod ni'n mynd dros hon, jyst cyn gorffan, gwaith. Be di work done? Reit, os ydych chi'n cael cwestiwn fel hyn, gwaith work done, please bych y colli marc, gwaith ydy grym llyswyr pellter. Ia, ond wedyn mae'r rhaid i ni adio in the direction of the force yn y cyfeiriad y grym. Mae'n mor bwysig i wneud hynna. Reit, yn cwestiwn yma, mae'n edrych yn wag i chi, ond tydio ddim. Byddwch chi weld yma ydy, mae pŵer yn hafal i egni rhan efo amser.
egni di work ydi gwaith. Okay? So mae pŵer yn hafel i egni rhan efo amser. Reit, ond mae gwaith, iawn, ydych chi'n gweld mae hafel yma wedi dŵad o, ni'n sôn am gwaith, a dyma gwaith yma. Mae gwaith yn hafel i grym llosgfawr pellter. So felly mae pŵer yn hafel i egni rhan efo amser, a mae pŵer yn hafel i egni rhan efo amser fel hyn. Ond os ydych chi'n edrych yn fama rwan, yn Saesneg mae'r llythrennau yma, distance of time, pellter amser, mae pellter amser union yn un peth â hwn. A felly, fyddwn ni'n sgwennu'r hafaliad fel hyn. Okay? A mae hwnna'n marcio eitha neis pan ydych chi arfer defnyddio hwnna. So, na fo am wsos yma, fydd wsos nesaf ella yn topicau gwahanol, a diolch yn fawr am eich gwrandawiad.